están? Yo estoy muy emocionada porque hoy les voy a enseñar cómo ven que luego a sus muñecas, bueno, a las muñecas se les hace un poquito feo el cabello. Pues hoy les voy a enseñar cómo arreglarlo, ¿ok? Pero antes de comenzar quiero pedir una disculpa por estar muy inactiva. La verdad sí me estaba tomando un descansito, pero no se preocupen, ya estoy aquí de vuelta. Así que hoy les traigo este video hermoso. En este caso yo tengo esta muñeca. Es hermosa. Miren, tiene su cabello morado y como pueden ver ya también se le hizo un poquito feo, miren. Lo que van a necesitar es a su muñeca, obviamente, y la van a sentar en una silla así, pero que sobresalga su pelo, ¿ok? Y le van a atar 2 toallitas. En este caso yo puse esta y esta. Se ve un poco extraño. Ahora vamos a poner un papel o un botecito. En este caso ya agarro un papelito así, para que en este caso yo también le voy a despuntar, ¿no? No es cortar, es que miren, las puntas las tiene un poquito raras. Le voy a cortar y también les voy a enseñar cómo hacer eso. Muy bien, vamos a comenzar. Lo primero los otros ingredientes pues que van a necesitar van a ser unas tijeras, no tan filosas, pero para que no se corten, solo tengan cuidado. Una tacita mini de agua o agua, si tienen una pistolita está mejor. Vamos a necesitar un peine, aceite de coco, aquí yo ya lo puse en un botecito. Vamos a necesitar liguitas chiquitas, en este caso yo voy a utilizar 10 y yo voy a también a utilizar un espejito para que se vea bien. Ok, lo primero que vamos a hacer, vamos a tomar con cuidado nuestra agüita y la vamos a echar en su cabellito. Por eso les digo que es importante tener papelitos o botes. Ahora con el peine, primero vamos a cepillar todo su cabello echándole el agua. Bueno, yo ya le cepillé todo su cabello con cuidado y le eché agua. La agüita. Y miren cómo quedó, ya hasta se empieza a ver un poquito mejor, pero aún no terminamos. El siguiente paso va que vamos a necesitar nuestro aceite de coco. Y con una cucharita como esta o con tus deditos, en este caso yo lo voy a hacer con mis deditos, le vamos a echar mechón por mechón. ¿Por qué mechón por mechón? Para que el aceite de coco no se acumule en el cabello y se haga más feo. Para separarlos vamos a necesitar nuestras liguitas. Si tú no tienes ligas no es necesario tenerlas, solamente la puedes ir separando. Muy bien. Y también quiero decirles que si no te alcanza con 10 ligas, puedes agarrar un poquito más. En este caso yo sí voy a utilizar las ligas. Miren, así lo vamos a hacer por todo el cabello. Vamos a tomar un pequeño mechón y una liguita, que ya hay que tenerla. Y con nuestros deditos vamos a agarrar un poquito de aceite de coco. Y la vamos a agregar. Puedes hacer su cabello un poco más acá. En este caso, aquí yo sí lo voy a separar. Y lo vamos a untar por el mechón, así, hasta que esté un poco suave. De esta forma. En este paso se va a ver un poco grasoso, pero tranquilos, van a ver el resultado. Va a valer la pena. Y quiero decirles que no me acabé la tacita de agua porque vamos a necesitar más al ratito, pues. Así que reserven tantita agua. Así la vamos a untar por su mechón y con nuestra liguita. Y vamos a amarrarlo. Ahí no sé amarrarlo. Vamos a intentarlo una vez más. Muy bien, ya que lo amarraste, lo vamos a poner a un lado. O como lo amarraste como yo, si lo amarraste como yo, lo vamos a dejar por ahí ya que está sujetado. Y así hay que hacerlo con todo el cabello, pero mechón por mechón, ¿ok? Así que hay que hacerlo.
Ya que le pusiste todas las liguitas, en este caso yo solo ocupé 9 porque una se me rompió, pero de por sí nada más ocupé esas. Ya que hiciste todos los mechones o los separaste, déjalos secar por unos 2 minutitos. Bueno, ya que se secó un poquito, solo un poquito, no se debe de secar completamente, pero un poquito, lo que vas a hacer es que le vas a soltar sus mechones y lo vas a cepillar. Ya que lo cepillaste muy bien, lo que vas a hacer es que le vas a echar solo un poquito de agua, una gotita aquí, una gotita aquí. Y le vas a cortar así las puntitas, ¿ok? Bueno, ya le despunté, jeje, miren sus pelos, sus pelitos. Y miren cómo quedó un poquito mejor. Quiero que vean qué hermosa quedó, miren. Quedó realmente hermosa. Bueno, eso fue todo por el video de hoy. Si te gustó, por favor, no olvides darle like y suscribirte para que no te pierdas ninguno de mis videos. Hasta la próxima.